Deszcz przeszedł i na zachód słońce się wykryło z zachmur czerwoną i promienistą kulą. I lipce znowu wożyły. Ludzie jeli wywierać drzwi, wyłazić na świat i dychać z lubością ochłodzonym powietrzem. Pachniało wszystko po deszczu. A już najbardziej młode brzuski, te mięty po ogródkach. Przemiękła ziemia jakby się rozpaliła w słońcu. Gorzały kałuże po drogach, błyszczały liście i trawy, paliły się spienione wody spływające z radosnym bełkotem do stawu, leciuchny wiaterek przegarniał pochylone zboża i rzeźwość mocna i weselna biła od borów i pól. I przenikała duszę, że już dzieci z wrzaskiem brodziły po rowach i roztokach, ptaki ćwierkały w gąszczach, psy ujadały, księże perliczki darły się na płotach, a wszystkie opłotki, drogi chałupy i obejścia zadzwoniły przekrzykami i rozmowami. Nawet już tam kajś kole młyna zawiodła któraś piosneczkę. Deszczyk rosi, zrosimy, zrosimy, moja Maryś, nocujmy, nocujmy. Zaś od pola, wraz z rykiem stad spędzanych, darły się jazgotliwe, prędkie śpiewki pasterek. Powiedziałeś, że mnie weźmiesz, skoro żytko, jarkę zeźniesz, a ty zeżon i owiesek. Teraz szczekasz, kieby piesek ojda. Oj da dana, oj, da dana da. Na, oj da, da, na, da. Zaczęły też wyjeżdżać wozy ludzi, którzy ostali, przeczekując burzę, ale wiele gospodarzy ze sąsiednich wsi pozostało w gościnie u lipczaków. Byli to ci, co tak poczciwie zjechali pomagać kobietom. Bogatsi ugaszczali ich po domach, nie żałując jadła ani napitków, zaś biedniejsze powiedły swoich dobrodziejów na poczęstunek do żyda, bo zawdy raźniej w kupie i w karczmie weselej. Chłopaki sprowadziły muzykę, że już od nieszporów roznosiło się skarczmy zawodzenie skrzypków, dudlenie basów i brzękliwy warkot bębenka, a i drudzy też gęsto pociągali na zabawę, gdyż od tyla czasu, bo od samych zapust, nie zbierali się na żadną ochotę. Narodu się naszło co miara. Miejsc zbrakło, że sporo musiało się kontentować siedzeniem na belkach leżących pod karczmą. Jeno co czas był piękny i na niebie świeciły złote roztoki, to się gęsto kwaterowali pod ścianą, krzykając na Żyda, by im napitki wynosił. Że prawie sama łódź przepełniała karczmę, zaraz też z miejsca poszli ober Miarze ściany i tyle pojękiwały. A przewodził taną ku niemałemu podziwowi Szymek Dominikowej z Nastusią. Darmo go młodszy jędrzych odwodził, cicho molestując, ale nie poredził, bo parobek się silnie rozochocił i słuchać nie chciał. Gorzałkę pił i do picia Nastkę i kamratów swoich przyniewalał. Zaś co urżnęła muzyka, dziesiątki rzucał grajkom. Nastkę wpół ujmował i z całej mocy wrzeszczał. Nie Nastro, chłopcy! Skopyta! Ponasz! I nosił się po izbie kiej ten rozchukany źrebiec, pokrzykując srogo i bijąc siarczyście obcasami. Wiechcie, jucha, z butów powietrzącha, szeptał Jambroży, robiąc łakomie, grdyką, kupijącym po bok. A wali kulaszami jej cepem. Jeszcze mu się rozleczą, dodał głośniej, bliżej się podsuwając. – Zobaczcie ino, żebyście sami czego nie stracili, mruknął Mateusz stojący ze swoimi kamratami. <noise> on gorzał bym się złami. Napił na zgodę, <noise> rzekł, śmiejąc się, Jambroży. – A naści, szkłaje, no nie zechlaj pija podał mu pełny kieliszek. I odwrócił się plecami, bo Grzela, wójtów brat, zaczął im i kraić z cicha, że wsparci o szynkwas słuchali uważnie, nie bacząc na tany ni na stojącą przed nimi gorzałkę. Sześciu ich było zebranych. Wszystkie najprzedniejsze we wsi parobki, same rodowe, gospodarskie syny. Radzili pilno, ale że wrzask się robił coraz większy i ciasnota, to przenieśli się do żydowskiej stancji, gdyż alkierz zajmowali gospodarze ze swoimi gośćmi. Izba była ciasna, zapchana rozbabranymi betami, w których spały Żydzięta, I śledwie się pomieścili przy stole, jedna łojówka kopciła się w mosiężnym świeczniku wiszącym u pułapu. Grzela puścił flaszkę w kolejkę. Przepili raz i drugi, ale jakoś nikt to nie zaczynał z czym przyszli. Jarze Mateusz rzucił drwiąco: Zaczynaj, Grzela, takiej wrony na deszczu tak siedzi tam. Nie zdążył grzela zacząć, gdy wszedł kowal i witał się, szukając, kajby przysiąść. Smolipy z Kijucha, zawdy tam wejdzie, kaj go nie posiali, buchnął Mateusz. W twoje ręce, Michał! dodał zaraz, tłumiąc gniew. Kowal wypił i nadrabiając miną, ozwał się żartobliwie. Nie łasym cudzych sekretów ani tu widzę pom. Rzekłeś, dobrze wam a z Niemcami w piątki na sperce z kawą, to jeszcze lepiej będzie dzisiaj we świętą. Powiedasz, płożka, bele co, jakbyś się napił, odburknął. Powiedam co wiadomo, że co dnia z niemi handryczysz. Kto mi robotę daje, temu robię, nie przebieram. Robotę? Co niczego ty z niemi obrabiasz? rzekł ciszej wachnik. No jakieś jest z dziedzicem nasz las obrabiał, dodał groźnie pryczek. A widzi mi się, co na sąd trafiłem. Cie, jak to wszystko wiedzą. — Daj tam uspokój. Robi swoje bez nas, to, to i my dajmy się do swojego przez niego — powiedział Grzela, patrząc mu ostro w ślepie rozbiegane. — Kiedyby was strażnik dojrzał przez okna, pomyślałby, co się zmawiacie, na kogo. — Niby to drwił, ale wargi mu się ze złości trzęsły. — A może i tak, jeno, nie na ciebie, za małaś figura, Michał — nacisnął czapkę i wyszedł, trzaskając drzwiami — Przewochał coś i na zwiady przyleciał. A gotów teraz iść, słuchać pod okno. O sobie jeszcze co takiego usłyszy, że mu się odechce. Cichoj tano, chłopcy! Zaczął Grzela uroczyście. Mówiłem już wama, co pod lesie nieprzedane jeszcze Niemcom. Ale leda już dzień mogą pojechać do aktu, a nawet mówili, co na przyszły czwartek. A dziś wiemy i trzeba na to zaradzić! Zawołał niecierpliwie Mateusz. No to radź Grzela! Na książce umiesz gazetę, czytujesz, to ci łacniej. Bo jak Miemcze kupią i zasiędą o miedzę, to będzie jak w górkach powietrza prosto zbraknie do dychania w lipcach i to z torbami pójdziemy, albo do Hameryki. A ojce jeno się wełby skrobią, wzdychają i zaradzić nie poradzą. I z gospodarek nam nie ustąpią, rzucali jeden po drugim. No, wielka rzecz Niemcy. Siedziały tak uśko w liżkach, a nasi ich wykupili co do jednego. zaś w górkach było inaczej, to same chłopy winowate piły, procesowały się cięgiem. I torby se wygrały. No to i z podlesia możemy wykupić i przegnać wołał Jędrek Boryna, stryjeczny antka. No to łacno mówić, teraz nie ma za co kupić. Chociaż tylko po sześćdziesiąt rubli morgę sprzedają, a potem to znajdziesz z jakie tysiąc złotych za to samo. No, żeby ojce wydzielił każdemu, co jego, a prędzej by poradził. No, bo pewnie, Juści, zarobym wiedział, co robić. Zawrzeszczeli. Bo głupie, głupie, to starzy z całego ledwie się przeżywią, a wy na działach chcecie nazbijać pieniędzy. Przerwał im Grzela. Zmilkli naraz, bo Juści taką prawdę rzekł, jakby obuchem zwalił w ciemię. Bieda nie z tego, że... Ojcowie nie chcą wam popuścić gospodarek, mówił dalej. A jeno z tego, że lipsze mają ziemi za mało, że narodu cięgiem przybywa, gdyż co starczyło za dziadków dla trojga, musi teraz rozdzielać dla dziesięciorga. No święta prawda, prawda? No już ci, że? No juści, szeptali sfrasowani. No to kupić podlesie i podzielić, wyrwał się któryś. No kupiłbyś wieś, no pieniądze gdzieś, mruknął Mateusz. Czekaj, Tajeno, może się i na to znajdzie jaka rada. Mateusz się naraz zerwał, buchnął pięścią w stół i zakrzyczał: A czekajcie i róbcie sobie, co chcecie mnie już dosyć, jak się ozgniewam, to rzucę wieś i do miasta pójdę, tam lepiej ludzie żyją. No, twoja wola, ale drudzy muszą tutaj ostać jakoś sobie radzić. A bo już wytrzymać nie mogę. Ja, że diabli człowieka biorą czas, nota, wszędzie, że chałupy dziw się nie rozwalają, tyla w nich siedzi. Bieda ja, że pisz, a tu po bok leży ziemia wolna i prosi cię, by ją wziąć. A nie ugryziesz. Choćbyś zdychał z głodu, nie ma jej kupić za co i pożyczyć nie ma od kogo. A żeby to w ciurności z takim urządzeniem.